Previously on Alan Wake, something I only know as the Dark Presence held my wife captive and used her to a horror story that came true. I'll bring her back. Some part of me had been aware enough to write my escape into the story. Alan? I saved Alice, then wrote a better ending for the story. But not without a price. I was trapped somewhere in the dark place, a strange zone. เมื่อกี้นี่ตอนที่เจ๊แกเตะไม่ได้เตะพระเอกกอดป้านฉันแทบจะนึกว่าเป็นจูบไปแล้วเนี่ยฉันนี่ก็จิ้นจังเลยกับไอ้คู่นี้ After the completion of any difficult ไม่ undertaking, มีคือแบบไม่เป็นแม่ก็ต้องเป็นภรรยาเราที่เวอร์ชันแก่แล้ว sadness, depression. For a while, everything was about the work, like an illness that consumed you, changed you. You locked yourself away from the world to do it, and now you need to recover. Learn to live without it. Find a way to crack open the door and let the light back in. I knew this place. It was familiar, but wrong somehow. Welcome to the Everything had a surreal, dreamlike quality. I can't believe it. I had a disturbing feeling of deja vu. I had no idea why I was here or where I had been before this moment. But something was waiting for me at the back of the diner. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, because it'll break your heart when you have to leave. Here is no longer เอ๊ะ human. นี่มันร้านต้ Nothing น but เริ่มนี่ black coffee under a thin layer of skin. Do me a favor, Sonny. ไปเร็วไปถึงโคนัทไม่ใช่ทางนี้เจ้าอีกทางนึงที่มันคุยกันลูกโคนัทเฮ้ยฟังมันก่อนฟังมันโคนัทก่อน Don't go in there, young ฟังมันโคนัท man. Yourself in the dark. Coconut. เอ๊ะไม่เห็นมีป้ามาเลยอ่ะโอ้สาบานวันนี้พุช The coconut nut is not a nut. You're losing yourself. If you eat too much ลงมาไปก่อแสงอะไร Find a better point of contact. เสียงใครอ่ะ I cannot hear you. Please, you're the one making all this happen. Concentrate. This is what's happening. Nightmares. Too deep. Can't take the pressure. It's too much. Suddenly, Wake found himself face to face with himself. At the sight of myself, the dream suddenly became lucid. The dark place. That's where I was. You will need weapons. It's not the light itself, but what it represents. You will need it. This is not a gun. It is a tool in a logical process of elimination. If you eat too much, you get very fat. I didn't understand Zane's message. ค่ะ I was didn't fix anything. รอไม่ให้ตอบสมทบ After I had finished departure. สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูนิ้นวันไหนพี่ร้องเพลงหนูไม่มาไม่ได้เลยใช่ไหมเสียงเพลงคนนี้แหละที่เป็นตัวล่อลวงน้องเขามาเราอยู่ในห้องน้ำนานมากเลยแต่ใจจังเลยนะนี่ถ้าไม่ได้ถ่ายหนักก็ต้องแบบท้องเสียแตกตายอยู่ในห้องน้ำแล้วโอ้โหแต่ประเด็นของพี่เรื่องของฉันไงคือแบบว่าถ้าคนเรามันจะเข้าห้องน้ำนานขนาดนี้เอาหายไปหมดเลยมุมนึงในทีวีพระเอกหน้าเหมือนมีคนรักเคสอะไรอ่ะก็ต้องสู้กับมันป่ะก็ต้องสู้กับมัน
ฉันเพิ่งเห็นเจ้ายิงคนตัวใหญ่กับคนตัวเล็กเอานี่เป็นคนที่ร้องเพลงคนนั้นของฉันนี่ทำไมมี2 คนล่ะ The world had become twisted. These trees didn't belong here. ประตูไม่เปิดอ่ะเข้าห้องน้ำหญิงกันไหมเฮ้ยมีเพลงให้ลันโจอีลันโจอีลันโจอีลันฉันสัมผัสได้เลยว่าเจ้ามีสมาธิมากขึ้น คือแบบสมาธิมากขึ้นคือแบบโอเคฉันจะไม่รับฟังเสียงใดๆทั้งสิ้นเลยตอนนี้ สัมผัสโอ้ my god มีปักหลัง I knew it was my writing, but the words were jumbled dreamlike fragments. Reloading frantically. The rounds slippery stones throw away from the tent. The bed looked inviting, but it was just the radio. I had to go on. She was startled by the phone. The GPS system was working. I hadn't expected that. Hello? I'm trying to reach you. Can you hear me? Can you hear me now? Yes. Listen, I can help you, but you're drifting deeper. I can't reach you. You must come to me. I can't maintain the connection. Use the words. Follow the signal. It made no ฟังไว้ sense อะไร for the เล็กจบ GPS จะได้ system ต่อ to work. เกมมันชื่ออะไร I นะที่ลืม doubted any satellite was in ไอ range. หัวขาวอะ These were alien wish อะไรปะ skies, wish but it the was guiding me towards Witcher something. Towards Zen? อะไรอะ F ไลท์แฟลชไลท์เหรอSomething had shifted again. The dark place was playing tricks on me. It wouldn't stay still. The town itself turned against Wake. Cars flew toward him. It cracked bone and crushed muscle. It oozed hate. It wanted to bury him. Try to learn. โหกับอีกแค่รถชนหัวไม่ตายหรอก เมื่อวานฟังมาลามไปด้วยดูสู้บอสไปด้วยยังไม่ตายเลยน้องมิ้นมาได้ยังนะ
เจ้ามีคนจมูกยาววิ่งตามเจ้าอยู่ Everything I saw was familiar, and yet it wasn't. Hello? I cannot keep up. You're going too deep. I will try to guide you. Follow the signal. I'm trying! You must face yourself. Follow me. Oh! The GPS system was supposed to lead me to Zane, but the shifts were interfering with it. I had to keep trying. I wouldn't survive alone. จำเรื่องหมายคือเล่าวันก่อนได้ปะทำไมจู่ๆมันถึงมีแสงไฟสีแดงโผล่ขึ้นมา The street wasn't so much ripped apart as it was missing. เนี่ยไอ้พวกปมไฟสีแดงมันมาจากไหนเหรอ And scooped it up. Everything felt erratic, unstable. ฉันดีเลย์อยู่หลายวิแฮะตกลงไปน่าจะตายจ้ะใช่เอาละฉันจะนับวิกันนะโอ้ประมาณ20 วิอ่ะตัดเจ้าอยู่20 วิเจ้าไม่งงตายเลยแล้วฉันพูดแต่ละอย่างเนี่ย เยอะนะไม่ใช่จะดีเหรอโอ้ยตายไปเนี่ยไม่รอดละฉันเห็นแล้วฉันเห็นสีท้ายพอนกละตรงนี้ดูเล่นยากมากอ่ะเพราะว่ามันเยอะมากเลยไม่ก็เดี๋ยวตายตรงนี้ มันต้องวิ่งหนีป่ะหรือต้องไปที่ไหนอะไรอย่างงี้ป่ะ
คิดเลยคือท่านหยุดวิ่งเลยเอ้าถึงแล้วเอ้ยท้ามันเลยเจ้าท้ามันมาต่อยกับเจ้าตรงนี้เลยเดินไปกระชากคอมันเลยไม่เป็นไรเช็คพอยต์ไปแล้วไม่ใช่เหรอโลกจริงๆจะไม่จะพูดอะไรแล้วอ่ะ
คือแบบไม่ไปเอาจะดีกว่า Where are you? Look, I'm trying to follow your goddamn signal. The dark place is playing tricks on you. You're still going deeper. I'm trying to guide you, but it's hard. What is this? I can help you if you just stop sinking. What? This is bullshit. It's happening again. Brace yourself. I was running after Zane, and he was telling me I was going too deep. It was ridiculous, but I was more scared than amused. I felt like I was being hindered by an unseen force in ways I couldn't fight. All I could do was keep going. ประธานจะกรีดร้องขนาดนี้นี่ขึ้นได้จริงเหรอนี่ขึ้นได้เว้ยขึ้นไม่ได้ไงเนี่ย I don't see Barry. Wait, maybe that's him. That's the way to the chopper. I remembered this. This happened before we found Barry. ฉันว่ามันยากมากเลยเท่าที่ฉันต้องดูอะ The playground. Wake's pathetic memories of the Wonder Years and the contrary little boy pretending he didn't miss his father he never knew. Who surged up and beat Wake down. Merry-go-rounds and slides, eager to cave in his head.มันเยอะมากเลยตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยหรือไม่ตายเว้ย I had to find the key to get the door open.มันไม่ใช่แบบบี้เป็นพ่อแบบบี้ไม่รู้ฉันจำไม่ได้ด้วยเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับแบบบี้เกี่ยวกับอะไรบ้างทำไมต้องอยู่ในหัวแบบบี้แบบนี้เหมือนในเรื่องสปิริตอะ Pastor Howard a piece of my mind about this lock. Ugh, I told him to get it fixed. Wait, I got the door open. Run for it.
was changing, twisting, out of control. It was too big on the inside. He couldn't see the ceiling. Something was moving in there. He was lost. He couldn't find the exit. Asshole. The shifts were getting more severe. I wasn't sure if the place got bigger Special. or I got smaller. The signal was going haywire. I would have to find my way out of here on my own.เงาดำมันตบมือให้เจ้า ไม่รู้จะไหนก็ไม่รู้มันปหลังเจ้าเลยอ่ะขอโทษด้วยกันนี่ฉันไม่ค่อยดีเลยมากครับมัน1 วิอะไรเงี้ยมันอยากทำเป็นการสนุกZane left me a page. He was trying to help me. Yowza! Barry? Hey, bestseller! Looking good! You're not real. Well, no shit. What gave me away? What, the see-through thing? I'm a figment of your imagination, just like pretty much everything else you see here. Maybe even you. That's insane. Yeah, you're right. Everything that happened before made perfect sense, but this is insane. Good catch, Al. Okay. Okay, look, I gotta get going. The GPS... The GPS, yeah, I know. Follow the signal. Got it. แบร์รี่ทำอะไร Anywho, I'm here to help you. The thing is, you need to get a grip, alright? You nag the way the real Barry does. You know that? Well, hey, you know, be fair. It's not my fault you think I'm annoying. I don't think you're annoying. Al, baby, relax, it's cool. Just try to stay on the ball here. You need to do what Zane tells you. He's been here for ages. He's like the expert. Anyway, if this is insane, and it's all from your mind, what's that say about you? Fine. Enough. I can't believe I was actually happy to see you. Oh, come on. Don't shit a shitter, Al. Deep down, you're always happy to see me. Can't lie to yourself, know what I'm saying? I must be a sucker. You? No, really? And I always thought you went out of your way to avoid trouble. Thanks. Thanks for that. I think the signal's pointing towards that thing in the distance. Yeah, that'd be the Biltmore sawmill. How the hell do you know that? I don't know anything you don't. So why don't you ask yourself that? Huh?
Maybe you saw a sign for it back in the real world, or maybe it's the sawmill, because I said it's the sawmill, and now you can't get it out of your head. Fantastic. Yeah, it sure has given me a headache. Or is that your headache? Do you have a headache? Barry. Dude, we're bonding. Woo! Mama! Hey, Hal! I guess the pen is mightier. If you complete that sentence, you're fired. Mightier than the sword. You're fired. Mama. He can feel it coming. Not even flesh anymore. Just shadows and ghosts and thoughts slicing through his flesh.เป็นไอ้นั่นไง Not even flesh anymore. Just shadows and ghosts and thoughts slicing through his flesh. มันนึกเป็นสเปเชียลไง โอ้ยโอ้ยมันเป็นภาพช้ายนี่เนื้อเอามิดแทงหลังเหมือนอยากให้โดนอ่ะเหมือนดูสไตล์ลินชูช็อตแล้วนี่ normal ใช่ปะ
มันเห็นว่าเจ้าสู้บอสได้โดยที่ฟังพระรามไปด้วยไงพี่ริวมีคนคอมเมนต์มาต่างใบบอกว่าพี่ริวเนี่ยค่อนข้างจะงกของนะเขาบอกว่าพี่ริวค่อนข้างจะงกของนะเขียนตายหลายที่เขาเอาของนี่แหละฉันไม่เผาเพื่อนฉันไม่เคยเผาเพื่อนมันมีอักษรที่เขียนคำว่าบูมอ่ะถ้าสมมติว่าเจ้าส่องไฟฉายคำว่าบูมมันจะระเบิดปะมันจะระเบิดใส่มอนไหมอะไรอย่างเงี้ยคือฟีลลิ่งอย่างนั้นYou know, you're gonna have to make a way across here. Maybe the solution probably has something to do with those words. Really? You think? Yeah! You should probably use them. Your insight is staggering. Oh, I know. ฉันเห็นคำว่าบริดจ์บินไปมาไม่ใช่เบิร์ดใช่ไหมบริดจ์ใช่ไหมโอเค See, this is the way things should be. I give advice, and you follow. That's when things go right. When you get up to something on your own, that's when trouble starts. That's horseshit. Al, I'm not saying anything you haven't come up with first. Figment, remember? This kind of thing could drive a man insane. No! This is great! And it's probably therapeutic for you, too! Wake's own words, littering the landscape. His books common and discarded, like mud beneath his feet. Hardbacks, paperbacks, turned against him. Trash. Just cheap trash. I had seen weird transmissions of myself before, but not like this. The version of myself I saw now sounded insane. The storyteller was out to torment and destroy the protagonist. Get off me! 'Ow, come on! You gotta be careful! Those are bad words! Bad words. เจ้าหนังสือเจ้าทำตัวเป็นข่าวตัวเท่าไหร่เนี่ยเจ้าโอ้ก็คำว่าเอมิลี่เต็มไปหมดเลยเจ้านี่คือเจ็บมาบอกเลยใช่ว่าเอนเดมี่นี่แบบว่าขึ้นเป็นต้นหญ้าเลยน่าสนใจกว่านี้คือน่าสนใจกว่าไอ้ตัวเนื้อเรื่องมัน
เขาเรื่องภาพตัดไปมาเดี๋ยวทำให้งงอะไรอย่างเงี้ยหล่อมากอะเอาไฟฉายส่องทูอยู่ปุ๊บหันขวามาส่องตอนหนังสือหลาย Push themselves up to the ground, flickering madly and spitting sparks. In the shadows, Wake saw four tiny figures advancing eagerly, already tasting the kill. Enough! Okay, this is just too weird. You're weird. Barry, is all this really coming out of my head? That's just the way this place is, Al. All that random stuff in your head.เฮ้ยเจ้าหลบเก่งนะเจ้าหลบเหมือนพวกคอร์เตอร์แบ็กเลยอะไม่ชมแล้วละกันเมื่อกี้ชมปุ๊บโดนปั๊บ You need to get that door open before you can get into the warehouse. That's the way forward. If I'm making this up, why is it so complicated? Because you're a complicated man, and no one understands Shut your you. mouth. But I'm talking. Barry. คำว่าล้อรถอะไรนะแบรี่หายไปไหนละเป็นด่าแล้วเสร็จแล้วมันไปไหน
นเอาขยะไปทิ้งฉันบอกเจ้าแล้วใช่ไหมแต่ฉันเอาขยะไปทิ้งอ่ะฉันได้ยินเสียงเจ้าร้องเอาโอ้ my god รถได้ยินเสียงเจ้าร้องเอาแบบรัวมากจนแบบคันต้องหันกลับมามองเจ้าอยากเลือกแบบ normal ทำไมล่ะเป็นฉันเลือก easy ฉันไม่อายที่ฉันจะพูดเลยฉันเลือก easy ด้วยโอ้ยแรงHey, what are you up to? I thought this was my side of the bed. He entered the trap, surrounded by enemies. We get nowhere to run. Damn it! I'm so sick of you! That's never a good sound, is it? No. No, it isn't.
ใจให้ You're not even really there. Well, my allergies are definitely here. รู้สึกเหมือนแพ้อากาศเลยคันจมูกมากแสบตายนะฮะ Stop it! They're waiting for us downstairs. We don't have time for Alan. I knew she wasn't ready here, but she still made my heart ache. I had saved Alice, but I wasn't even sure when that happened. Was it days ago? Weeks? Longer? I had no way of knowing. Whoa, that's fast. บอกแล้วว่าคนบนโดนจับ That looks crazy. เสียงมันจมน้ำยังไม่เห็นจริงจมน้ำ Stop it! They're waiting for us downstairs. Oh my god, oh my god, oh my god. Alan. I knew she wasn't ready เห็นแล้วค่ะ but she still made my heart ache. I had saved Alice, but I wasn't even sure when that happened. Was it days ago? Weeks? Longer? I มี had คอมเมนต์ no หลัง way ไม of ค์มา knowing. ถามว่าทำไมอยู่ดีๆก็กระโดดลงน้ำล่ะคะทั้งที่สากกระโดดขึ้นไม่ทันแล้วโอเคแล้วก็มีคอมเมนต์มาเพิ่มอีกนิดนึงเขาบอกว่าเนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่งได้เพิ่งอยากอะไรนะอ๋อคอมเมนต์เขาบอกว่างกของมากเลยอ่ะเห็นวิ่งไปเก็บของแต่ไม่ยอมใช้ฉันไม่เคยขายเพื่อนแต่ถ้าเจ้าเลี้ยงขนมฉันจะบอกชื่อเลย บอกยันที่อยู่
ไม่เรียกว่าฟ้องเขาเรียกว่าบอกเล่ากันในเฉยๆอยากให้พี่ริวได้รู้ไงว่าคนที่เขาดูพี่ริวเล่นเกมอยู่เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างเฮ้ยฉันไม่เล่นเกมนี้แล้วฉันบอกเจ้าเลยเกมอื่นจบ Zane? Is that you? Hey, hold that pose. That was a good one. Like this? Yeah, but smile a little more. No, that's too much. You want to look mysterious, maybe a little tough. You know how people go for those dangerous bad boys. But I'm not dangerous. Oh, come on. You write about terrible things all the time. People want to think that you're เธอ intimately เรื่องตำรวจ familiar. เหรอ You ไม่ใช่ killed ดีกว่า Casey in this book. ฉันมองฉัน You นึก need ว่า to ตำรวจ look ถ่าย a รูปเรา little อยู่ bit like a murderer. Oh, that's good. Do that again. You look handsome. And dangerous. You เอ know, อา I ก็ wasn't เห็ sure น about the beard ภรร before. ยาเป็นตำรวจตลอดอยากได้ขนาดนั้น on you. Okay, I think we're done. Great. I want to get out of this suit. Hey, things are looking up. Guess danger is จูบ sexy. หน้าตัวเองเหรอคะคือเจ้าก็กำลังจูบกับตัวเองเหรอคือมีปัญหาอะไรแฮนซัม That was when I was แฮน still ซัมเป็น working. เดอ When I felt like a real writer Clear. instead of a fraud. It was ฉั a น good เกมมีอ memory. ยู่ชุดเดียวใช่ไหม I wished จะ I ถ่าย hadn't รูป said ลง it. ผลฤาษีต้องใส่ตัวนี้เลยฮะ Alan, you made it. This area of the dark place is calmer, at least for the time being. We can talk here, but we don't have much time. Zane, how do I get out of here? That's what you face. That's you, even as we speak. Darkness. Darkness coming! Swept him away. Lost. He knew. He knew! He couldn't hold on. He knew there was no way out. Oh! No, I'm right here, What's Zane. going wrong? That's not me. It's just, Wrong! I don't know, an echo, a hallucination, the dark presence. No, the dark presence is not responsible for this. You are making this happen. You're trapped in your own nightmares. You are fighting yourself. Wade didn't understand it. He would never make it. He would never wake up. He'd get swallowed up in the rising tide of darkness. It was coming. It was coming. Shut up! Ah! No, Alan, you must. Swept กด away ไอ้ by the ดวงตาที่เราเห็น gathering ซูมๆนี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ Zane was gone. ตาตัวเรานะตาภรรยา Wade could feel the pressure gnawing at his mind. The darkness wasn't so bad. It was in him. He felt it. He knew the voice spoke the truth. It was just too hard to think. He couldn't make sense of it. Couldn't. He wanted to go with the flow. Stop thinking and just let go. จูบเป็นอะไรขึ้นมาดวงตาก็หายยิ้มหล่อด้วยอ่ะทำไมยิ้มหล่อเนาะ นั่นไงฉันว่าแล้วเจ้าไม่มีทางจะหาทางลงที่มันขาไม่หักอ่ะ
นิ่งทำไมนิ่งคือสตรีมมันค่อนข้างจะนิ่งไปฉันไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตหรือเปล่าอยู่ค่ะเพิ่งเห็นพี่ลิววิ่งผ่านหมีไปแล้วก็มีคนถือเคียวตามหลังมาฉันยังเดาอยู่ว่าคนถือเคียวจะฟันโอเคเป็นฟันเจ้าบอกได้เจ้าโดนอะไรไปยากไม่มั่นใจมีคนอยู่ข้างหลังเจ้าจะโดนตีมีแสงอย่างเป็นขาวเทามีแสงโอ้ยถ้าฉันบรรยายได้ขนาดนี้บรรยายได้แบบว่าวิวอารมณ์คนให้หลับมากอะจังใจเลยอธิบายว่าอะไรบ้างคืออธิบายว่ามีแสงไม่เห็นอะไรสักอย่างมีแสงฉันก็หลับรู้จริงๆชีนบอกว่าฉันเกิดแต่ก็เป็นนักฆ่าเลยนะฉันจะเชื่อใจชีนปาสมัครกันเถอะเงียบเลย Everything he saw was a twisted memory, a stray thought. Even this evil he faced came from
โอ้ my god เรือน่ารักค่ะขยับดุ้งดิ้งขยับดุ้งดิ้งแล้วค่อยๆเข้ามาหาช้าดูมีความโมเอะคิ้วๆในตัวมันเอง There you go, Emmett. Hartman? It's all in your head. You've been making it up. Really, Wayne. Come on. Your delusions. Why is this happening to me? But... No. อะไรเนี่ยจู่ๆก็สลบ There's no way out. No way out. No way out. I need to get out of here. No. นี่ใช่หมอป่ะพูดว่าอะไรนะ No, I don't remember what brought us to this. What places we blindly passed. What turns we missed. When things really เป็น matter บ้าไปแล้วไปอีกฉัน and we really cared. And simply being was easy. How do I Previously on Alan Wake. It's not a lake. นี่คือจบสเปเชียล After 1 saving ใช่ไหม my wife from the mysterious dark presence, I found myself trapped in the dark place. สุดยอดอะพี่เรียวเก่งกาจ A nightmarish world that exists somewhere beyond the คอมเมนต์หลัง shores ไม of ค์ค่ะคอมเมนต์หลังไมค์บอกว่าจบแล้วแต่แบบงง Just do what Zane tells you. ๆคอมเมนต์หลังไมค์ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้งงคนเดียวค่ะ งงหลายคน my way across its ever-shifting landscape, trying to reach Thomas Zane. You're trapped in your own nightmares. You're still going deeper. ต่อให้เขาเห็นท่ากระโดดเจ้าเขาก็ไม่เข้าใจเกมมากขึ้นหรอก There you go, Emmett. คืออย่างนี้ It's นะ all in your พระเอ head. กอะมันช่วยภรรยามันจากความมืดได้แหละแต่ตัวมันเองอะเหมือนติดอยู่ในความมืดแล้วพูดแต่ใจเลยนะไม่รู้เรื่องเลย Your Illusions are out of control. Get out of my head. Seriously, Al, you need to get a grip. You know reality's different here. See what I mean, Al? Ugh, I think I'm stuck on this side. Well, you're gonna have to find your way out of there. I'll wait. Just remember, you're still in the dark place. You know that, right? I don't want to alarm you, pal, but it's sink or swim time. Fine. I could feel the pressure mounting. Barry was right. Time was running out. Everything I saw was a dark, twisted version of reality based on my memories and thoughts.นี่คือฉากที่แบรี่หากุญแจไม่เจอปะจำได้ว่าใช่นะ I think you gotta swing it! I had to accept it. If all of this was from my mind, then I was the one making all this happen. I was literally fighting myself. It was a moment of clarity. I got you touched. Oh my god.
After finishing Departure, I felt finished myself. All I had wanted was to save Alice. After that, a part of me had been ready to just give in and die. But I hadn't given up. Thomas Zane had reached me. I had run across a nightmarish landscape following a signal from him. He kept telling me I was sinking, going too deep. I wasn't sure if he meant the dark place or insanity. Perhaps they were one and the same. Nice job, Al! So, you really are nuts, huh? Let's face it, we always knew this was coming. I guess, but I actually feel pretty rational, all things considered. Crazy people don't know they're crazy. That's where they're crazy. Hey, check out the light show behind the lodge. That's Zane's light. Yeah, you're done sinking now. That means he's just about caught up with you. You better go talk to him. Badly. Lots of fireworks here. ซึ่งเลือกแบรี่มากกว่าตำรวจสาวที่จะควรเสียใจดีไหม Music came out all wrong. It attracted the horrors. Oh, hell yeah! Remember this, Al? By your own imagination? It's like your greatest power turned against you. That's very deep, but I'm a little busy not dying over here. Jeez, always melodrama. Nàyตื่นเต้น Lots of fireworks here. มันใจนะว่าจะไม่ได้โดนไอ้หมุนฟาดหัวเลยเลือดไหลอะไรเงี้ย Music came out all wrong. It attracted the horrors. ที่มันเห็นเจ้าดนตรีเลยอ่ะ Oh, hell yeah! Remember this? ฉันเห็นแล้ว ว้าว ฟ้าสองทีตาย Oh,
That's very deep, but I'm a little busy not dying over here. Jeez, always! Surrounded by the enemies and deafened by the noise. Wait, let's help you. You can get inside now, Al. The big guy busted down the door. Whoa. See, Al? This is classic you. Always making things complicated. This is just a memory. Even your memories are complicated. Yeah. So, I guess you're gonna need to talk to Zane out there now that he's actually here. I'm just gonna, you know, let you non-imaginary people talk in peace. You're not coming? Nah, that was a crutch, you know. Hey, you're moving up in the world, buddy. Zane. You have done well, Alan. Now I can accompany you. You are trapped in your own dream. You must wake yourself up, but first, you have to reach yourself. The cabin? Yes, my cabin. It will not be easy. Your previous work can help you. I still have some pages of your manuscript left. Words like that have power here. Lighthouse? It's very appropriate. I can help you reach it. But after that, you will be on your own. I cannot enter the cabin now. The Dark Presence made sure of that on our last encounter. You are facing yourself, the parts of your mind that are hard to control. This is not a fight anyone else can win for you. It's very appropriate. I can help you reach it. But after that, you will be on your own. I cannot enter the cabin now. The Dark Presence made sure of that on our last encounter. You are facing yourself, the parts of your mind that are hard to control. This is not a fight anyone else can win for you. Okay, that's โอ้ย different. ทาโร่สวยงามมาก I was glad to have Zane with me in this place. He knew the terrain such as it was, but a part of me wondered if he was even human anymore, after so many years in this place.
The world was tilted. It was turning upside down. Wake was lost. He would fall. He couldn't tell which way was up. He would die here, torn apart by the whirlwind. โอ้โหกระสุนหล่นก็เห็นกระสุนรู้แล้วเจ้าเตะกระสุนล่วงอ่ะเจ้าจะเจ็บมากWeight was too high. Too high! This water would be like big. You can't want me dead this bad. The storm was coming! It would throw him off! To make my way through this whirling madness. It reminded me of the dark presence, just another memory, but it could still kill me.ยากกว่าในเรื่องปกติเยอะเลยยิ่งกระโดดแบบเนี้ยแค่เล่นเมทัลสลัดแต่เจ้าสองคนที่จะต้องไปตายเลยบริชยิงบริชโอ้ยไม่ตายดีกว่าชาร์จเฮ้ยถึงเลยเหรออ๋อIt could still kill me. Reminded me of the dark presence, just another memory, but it could still kill me. ล่วงแล้ว Reminded me of the dark presence, just another memory, but it could still kill me. Presence, just another memory, but it could still kill me. เจ้าลวงเร็วมากเลยมันไม่ทำใจไม่ทันเอารถบัสไม่ได้เลยรถบัสมันลงข้างล่างเอาโอ้โหความงกของการอยากให้ของคน
บันไดสูงมากบอกเลย Stay focused on the lighthouse. If you can reach it, you will find the cabin. Things are getting pretty crazy. It's to be expected. You're struggling to reclaim yourself. The landscape reflects that strain, but each step takes you closer. If you persevere and attain the lucidity that fends off the darkness. Now that I knew what I was facing, the environment became even wilder and stranger. Like it was no longer even bothering to pretend that things were normal.โอ้อะไรกระโดดลงมาโอ้ยอะไรพาใส่ไหลโอ้ยโดนอีกแล้วเจ้าจะตายแล้วดูตัวอีกชิ้นตายเลยไหมเนี่ยเยอะมากอ่ะNow that I knew what I was facing, the environment became even wilder and stranger. Like it was no longer even bothering to pretend that things were normal. มีคอมเมนต์ก็ถามมาคนที่เขานั่งดูเจ้าเล่นอ่ะเขาคอมเมนต์ถามมาฉันจะอ่านนะอันนี้คือไม่ใช่ความคิดของฉันแต่เป็นความคิดของเขาโอเคป่ะเคลียร์กันนะถึงไม่ตายรอดโอเคคือเขาถามมาว่าพี่นิวครับทำไมไม่ฆ่าตัวที่วิ่งมาตีเราทีละตัวก่อนล่ะยิงไม่ตายแล้วก็วิ่งไปจะเอาของได้ยินที่พี่ดูตอบนะคะพี่ดูตอบว่ามันยากโอเคไหมอันนี้คือไม่ใช่น้องเบฟพูดนะน้องเบฟไม่เคยมีความคิดอะไรอย่างนั้นโอปป้ายอดอะเมื่อกี้เลยชอบมากเลยที่ทำให้เราเปิดไปคนตุ้มเลยมาหมดเลยโดนเองเนี่ยเห็นไหมฮะซีนระเบิดแน่นอนค่ะเป็นหน้าที่ของน้องเบลที่ต้องอ่านทุกคำและทุกตัวอักษรน้องเบลไม่อยากจะตกบกพร่องในหน้าที่จะลงไปเอายังไงหรอตัวน้อยก็ไม่กระโดดเนาะไม่ได้ท้าโอ้ของเยอะมากอ่ะพี่ดูเจนเย็นอะไรที่คิดจะทำอยู่เจนเย็นก่อนว้าว
บอกเลยว่าโมเมนต์เมื่อกี้นี้ที่พี่ลือทำถ้าเป็นเบบเล่นเบบจะไม่รู้เบบมีโอกาสที่จะกระโดดลงไปมากกว่าจะยิงแฟร์เข้าไปในนั้น Wake was forced to run through a maze, hopelessly sprinting in the wind. Oh, now what? เกมอะไรนะฮะไม่เคยเล่นเลยรายการญี่ปุ่นเหรอไม่เคยดูค่ะอ๋อเคยเห็นแบบที่มันจะมีเหมือนเป็นประตูแล้วแบบตกน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะตอนเป็นเด็กนอนดึกไม่ค่อยไหวโตมาก็นอนดึกไม่ค่อยไหวไม่จะวิ่งไม่ขึ้นหรือจะไม่เข้าใจไม่จะขึ้นบันไดไม่ได้กระโดดยังโอเคขึ้นบันไดยากขนาดนี้เลยเหรอโอ้เป็นพิมพ์ดีพี่ลิวเคยเรียนพิมพ์ดีของจริงป่ะพี่ลิวไม่ตอบพิมพ์ดีของจริงอ่ะฉันบอกเลยว่าถ้าเจ้าได้มีประสบการณ์ใช้มันนะเจ้าจะเจ็บปวดมากอ๋ออลันทำอะไรลูกอลันกระโดดแล้วนี่เราจะกระโดดตามไหมลังเลสัมผัสได้มากอ่ะตอนม.3 อ่ะเพื่อนจะไล่ฉันไปเรียนเสรีเป็นวิชาพิมพ์ดีเกิดมาไม่เคยทรมานนิ้วก้อยขนาดนั้นมาก่อนเลยคือรู้เลยว่านิ้วก้อยเราอ่อนแอมากอ่ะแบบคือมันนั่งพิมพ์จนแบบเฮ้ยผ่านมา1 ชั่วโมงแล้วรู้สึกว่านิ้วก้อยนี่คือเจ็บอ่ะเหมือนกับแบบแข็งไปแล้วหลังจากวันนั้นก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วนิ้วก้อยเป็นนิ้วที่อ่อนแอปหกดเอกอาสวงเนี่ยคือจะต้องกดลงไปลึกมากกว่าที่มันจะพิมพ์ติดอ่ะแล้วถ้าพิมพ์ไม่ครบตัวอักษรอาจารย์ไม่ให้ผ่านไปทางไหนต่อโอ้ไม่ก็ตายได้เดี๋ยวเพิ่งนะเฮ้ยโอ้ฉันตกใจนึกว่าตรงนั้นตายอันนึงนะบอกแน่ทำไปกัน
5 คันแล้ว Sure, why not? Next stop, sanity. You're doing well. Keep going. It's hard to make sense of this place. It's a dream. This is a vast place, home to forces and beings that are completely alien. The Dark Presence. Yes. I don't know what happened to it after your final encounter. Is there any way out of here? Sometimes transmissions can be sent between worlds. You've done this yourself. But to actually leave the dark place, I haven't found a way. Stucky's gas station. Not something I particularly wanted to see, but obviously I wasn't the one who Another memory made real. Wake would never make it. The insanity he was facing was already a part of it, in him. His own doing. He couldn't possibly win. He didn't even want to. At least the lighthouse was much closer now. I would have to make my way up there somehow.ถึงประภาคารแล้วหรอเวิร์คฮาร์ดเพลย์ฮาร์ดไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยเคยได้ยินแต่ no fear only pain There was no power to the long lift.
part of you that is in control is in the cabin, dreaming and insane. I don't think I like that. You represent the part of Alan Wake that is capable of rational thought and planning, which is why I'm talking to you. If that part can regain control, then you have a chance of making it. But a part of you wants to give in. There's comfort in the oblivion of dreams. You represent the part that isn't ready to quit and die. Wait, are you telling me I'm not real? You're as real as anything else in this place. So there are two of me? Yes. And the one you called Mr. Scratch, he's me as well? No. Zane, are you playing some kind of game with me? I am not the author of your story. How can you say that when you wrote that page about me and the clicker? It wasn't one of my pages. You directed me to it. You had Weaver guard it. Yes, she was needed. And you needed the clicker. But I'm not. What? I don't understand. Alan, you should keep going. Zane? Zane, come on! Well, that cleared things up. In the unnatural wind. It was heralding the enemy's arrival. Wait, wouldn't leave this place alive. สวัสดีค่ะนางงามแปลกใจที่เสียงที่ฟังดูแปลกๆเพราะพี่จะตามแล้วที่มันพูดมันก็เลยไม่จับเก่งมากดูโอ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยไม่โอ้ยช่วงนี้น้องมินไม่อยู่พี่เราได้จบสเปเชียลพาร์ท 1ไปแล้วค่ะตอนนี้เป็นสเปเชียลพาร์ท 2มอนตีหนักขึ้น A moment. I can help you here. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสเปเชียล 1ก็คือ How the hell are you doing that? พระเอกถ่ายรูปตัวเองมีภรรยาถ่ายรูปให้ใส่ชุดตัวนี้เลยนั่นแหละสิ่งสำคัญของทำได้ดี Yes, I taught you. You fixed the foolish mistake I made with Barbara. พี่ว่าพี่ไม่สบายพี่พิมพ์อาจจะอ่านอาจจะฟังง่ายเดี๋ยวนะพิมพ์มันต้องอ่านใช่ไหมอาจจะอ่านง่ายกว่า
แต่ว่าถ้าเราจะพูดกันตามหลักความเป็นจริงถ้าเราจะเป็นนักพากย์เสียงการไม่สบายอย่างนั้นให้เรามีผลไม่ได้ดังนั้นเราจะต้องทำเสียงให้สวย หยิบด้วยก็กินข้าวไม่ใช่หรอกเอาหอมมาดมเอาหอมมาดมหอมมาดมหมายถึงอะไรไม่เข้าใจใครกินโกลเม็ดอันนี้ต้องเอาหอมมาดมเดี๋ยวร้องเลยเอาไอ้หนังสือที่บินได้ไหมล่ะอ๋อใช่ในชัปเตอร์ 1มีหนังสือบินได้ด้วยWake ran for the light. It was pointless. He would never reach it. His life would be snuffed out just as easily as the very thing he thought would save him. ที่ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นมุกยังไงถ้าอยากจะสดชื่นคุณจะแบบกินฮอนอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮอนสิคะฮอนรสจะถึงประภาคารแล้ว Let's not beat around the bush. You have a lot of problems, Alan. Since we're being so frank here, Alan, and let me just reiterate how happy I am that you've had this breakthrough, I would like to summarize your condition. By all means. And please, just let me know if you think I'm being unfair. All right. Well, let's start with the obvious. The car crash. Untreated head trauma. All due respect to Doc Nelson, but he's hardly a neurosurgeon. I think that the injury has affected you more than you realize. Yeah, I have had bad headaches. Then there's your history of substance abuse, which combined คนแก่สักคนหนึ่งได้บอกว่าตั้งแต่เรานั่นแหละ hallucinations and extremely poor impulse control. ไม่ทัน That's a dangerous combination, one which your wife has unfortunately had to suffer from far more than you. I know. อุบัติเหตุรถยนต์ทรมาที่ไม่ได้รับการรักษา When I say that you are existing in a state คนที่มารักษาไม่ได้เป็นแพทยศาสตร์ your vivid fantasy ผลกระทบให้กับใครสักคนหนึ่งมากกว่าที่คิดไอ้หัวทีวีบอกว่าใช่ฉันมีอาการปวดหัว your imaginary problems and dismiss the things that truly trouble you. In your self-serving delusions, your personal problems are assets that allow you to save Alice, perhaps even the world. Dr. Hartman, I think that's spot on. I can't argue with any of that. Well, I'm sure I'm stating the obvious. I don't want to labor the point, but, well, No, I understand. It's important that I face it. Precisely, Alan. You've put so much effort and imagination into this self-deception, but what good has it really done for you? You refused my offer of help, and here you are. Did being so obdurate really get you to a better place? คือตาแก่ที่บอกว่าทั้งหมดเป็นแค่มโนของเราค่ะ And did it really help Alice? Was this really the best thing for your wife? Probably not. Probably not. Why don't we find out? You know, I've been talking with her. There's something she...
I didn't need to hear it. It wasn't really her. And it would just be poison in my ears. Torture I could do without. There was no point in playing mind games with myself. What I heard in there wasn't the truth. It was just another toxic mirage. It cut deep, but that made me all the more determined to force myself to snap out of it. I didn't want to be that guy anymore. I had to make myself see the light. Well done. You have come far, but there's still a little further to go. You must take full control of your own mind. Reject all of the fantasies you have constructed. Yeah, well, I think I can do that. A lot of the stuff I've seen here is personal and ugly as hell. I'll admit it hurts, but it's not fooling me. I know it's fake. Good. You are aware. The part of you bent on self-destruction is not. But you must be careful. Just because you know the lies for what they are, that doesn't make the danger any less real. I'll make it. I don't have any choice. Here. I cannot come any further, but this will help you on your way. Thanks, I guess. Hey, let me tell you something, Alan. I know how your mind works. You screw up, then you start analyzing it, and before you know it, you start writing all these horror stories in your head. Don't you? Come on, I don't do that. Yes, you do! I know how it goes. You're a complete failure. I hate you and I'll never forgive you for whatever it was that you did. Am I wrong? Oh man. See? เดี๋ยว I know มิกกี้หลับแล้วมันจะมีเสียงได้ยังไง กลับมาคุยกันก่อน It's all in your head. It is. I'm not going anywhere. They kept coming. There were too many of them. Hordes and hordes of them. Swarms of eager to kill. They were coming to Wake, and this time they would get it with sheer numbers. They kept coming. There were too many of them. Hordes and hordes of them. Swarming. They were coming for Wake, and this time they would get it with sheer numbers. Ooh. จะเลื่อนไม่เต็มเปล่า
จ้าหันหลังเลยแล้วก็วิ่งถอยหลังเนี่ยทางออกของฉันพี่ริวบอกว่าพี่ริวกดวิ่งไปข้างหน้าไม่สำเร็จฮะก็เลยแนะนำให้พี่ริวหันหลังให้เคมแล้วก็วิ่งถอยหลังคีย์บอร์ดเป็นไรป่ะปุ่มค้างเหรอThe lighthouse. I was relieved to have made it here, but I wasn't sure what was going to happen now. Zane had left me. I wasn't sure what the Dark Presence had done to him if he couldn't follow, but from now on, I was on my own. Still, he had gotten me this far. I would never have made it by myself. This thing was going to end. It wouldn't be long now.
งอะไร I was surprised by the change of scenery, but not much. I was starting to understand the symbolism, the way the dark place flowed. โอ้คัดซีนโอ้คัดซีน It's gorgeous, Alan. It's something, all right. ฮะเราไม่ได้อยู่ที่ประภาคารเหรอเนี่ยครับพี่ออกมาอยู่ตรงหน้าบ้านที่เสียภรรยาไปต่อ Hey, Al. Feeling kind of depressed here. What? So Zane's your new buddy now. I feel abandoned. This is ridiculous. You're not even real. That doesn't mean I don't have any feelings. Thing is, you need to get all rational here. Abandon your fantasies, right? Well, I kinda hate to say this, pal, but I'm one. Fine. You're abandoned. Bye. แบลลี่มันเป็นไรเนี่ย Al, what I'm saying is the only way you're getting in that cabin ต้อง is ส่อง through อะไรของแบลลี่ It's one of those ฉันเห็นนะ darlings things. But hell, you're used to that, big shot writer. Am I right? It was in everything. It was even taking a people Wake knew, turning his friends against him. They were all against him. มาก What does it say about you when you're this desperate to keep yourself from getting bitter? Here we go! I'm earning the 15% commission. It's great that you first make yourself an imaginary friend, and then you can't even get along with that guy. People skills, Al. You're a master. Let's crack that writer's block of yours, Alan. And it's not just that. ไฟฉาย16 ก้อนเพื่อแบลลี่เพียงผู้เดียว An expert on and a master of substance abuse. That's the best part. Being a You'll make a great hunting trophy, my boy! Hell, it's great. Did my job. Most of this is making sure you don't entire life because you have all the impulse control. I'm a bit on track. It's very enriching. I have separate lawyers on the speed dial because I never know when to get in trouble again. You know what kind of people need that? Gangsters. And assholes. And court. Not a gangster. Because they make money all the time. Hey, when you threw a hissy fit, you and your ego couldn't take it, and because of that, you almost got me killed a dozen times over. ไม่ต้องห่วงฉันไม่สบายอยู่กูไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้ละIt's totally not fair that you have to literally pay your best friend to hang out with you, make eyes and... Surly ass.
Premonition's here. มีอะไรให้เล่าด้วย God, you're driving me nuts. เพลงนี้มันแบบเข้ามาในหัวฉันเลย Barry and Barry and Barry and Barry I love all the Barry It's too dark. Where am I? I can't find my way. Why is this happening to me? I can't find my way. It's too dark. Why is this happening to me? Just like that, my mind was clear. Zane had been right. I could think clearly again. But I couldn't survive in this place the way he had, and I might not make it back a second time. Leaving this place would be hard. Maybe impossible. It wouldn't take much for my thoughts to stray again. It was too easy to get lost in the dark place. Before, I was ready to curl up and die. Let myself slip away. But here I was. The yet unwritten future waiting to unfold before me. A sequel to Departure. My name is Alan Wake, and I'm a writer.